Malɛ, malɛ. Yɛn ɛ da̱ŋ rɛw ci ben tɔnɛ. Please share it, tak message mi, tak message mi cɛk cɛk. Ŋa̱cä jɛ yɛn ni te Gambɛla. Ca dee tuɔɔk dee yɛn ko mi liŋ yɛn a yɛn ɛ da̱ŋ dhieec ŋuan ci ben tɔnɛ dee yɛn moc kɛ thumbs up di kulɛ ŋa̱cä wee. It's working. Liŋ yɛn. Hello, welcome, welcome. All right. Cɛn bi jany alɔŋ ba mi lat ba lat kä ba ko ba kä lät kɔkiɛn. Ŋa̱cä ci ni ti ŋuan cikɛ ruac bat ruac ba lat. Diɛw jɛ bɛ tekɛ dääk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä tin ca lat already. Please share it. Kɛ message mi very important. Wëë kä kɔn ba lat kɛ thok Nuärä mi tëëkɛ jur ti la ni ti la mɛnhikä. Ti dɔ̱ŋ cia ruac ɛn lat mi cia bi liŋ because wëë ca yɛ luɔt. This message is going to my fellow Nuers, and I'm going to use Nuer, not English. If you cannot understand me, I apologize. This means this message doesn't really concern any non-Nuer speaking individual. Welcome. Share it. We will go from here. Jala Madiŋ Kueth, aka Nyikoor Madiŋ Kueth kiɛ Madiŋ Kueth a ciɛk. It's been a while. Ci kɔn cä jäny kä media, thilɛ mi cä mɛ lar. When I'm quiet, I think wä kɔn a gɔw. Kiɛ cäŋ ci kɔn wä a gɔw ti diaal ci ka la ni diaal. Kɛ ti na thin bä ti la ruac kä social media. Tin lat kɛn kɛ bä cärɛ mi ro̱ŋ kä. Especially ni ti ŋäc mi lat kɛn. In walɛ ca bak ɛn wä ni ci bär ci kɛ Nuäri ci kɛn ka attack kä Gambɛla. Kä cɛ pay tuɔɔk mi ti thin wen. Kä ci kɛn a lat bä ɛn ɣöö bikɛ Nuäri bi kɛn ka attack. Cɛn kɛ mi ca gɔr nhial thɔŋ mi ɣöö message dee wee kä yɛ yɛn ŋuɛni. Amäni ram nɛn kuäärä rɛwdɛ kä Gambɛla tëëk ɣöö ba larɛ. Ala yɛn ŋuɛni ti cual kɛ Gen Z ti today. Ti la ŋuɛni Nuäri. Wec lɛ ja gaŋ ŋuɛni most of the time. Kiɛ ni ciaŋ. Ala ta̱a̱n ti kɔn thi̱n kä Africa kɛɛliw in general. Ala ŋuɛni kɛ nööŋ kɛ ɣɔn kɛnɛ dee kɛn change dee kɛn a lat. Most of the time ci di̱n ɣöö kap kɛ ko̱r. Mi tëëkɛ nɛy ti kui̱ ɛ cɛŋ jiäk. Ala kɔn Nuäri cuc kɔn kuänh diaal kä South Sudan, kä Sudan. Ɛn gua̱a̱m mi te kɔn thi̱n, cuc kɔn thi̱n. Ɛn ɛmɔ dee kɔn thiec ɛ ɣöö ŋu mi dui̱r kɔn. A ciɛk riɛk in te kä Gambɛla mi lät bärɛ. Cuarɛ jɛ guic ɛ ɣöö riɛkdan i̱ kamdan kɛ kɛ. Te tha̱a̱ŋ te thi̱n kä ci di̱n jɛn ɛlɔ̱ŋ ala diversion mi lat kɛ jɛ sometime la go̱o̱rɛ wä ba guic. Kɔn Nuäri te kɔn kɛ lack of strategy. Nɛ mɛ go̱o̱r kɔn strategy mi dee kueŋ piny. Ŋa̱c ɣöö wä kɔn i̱di. Kä dee kɔn kulɛ ŋa̱c ɣöö wä kɔn ni. Politically banɛ te ni. Especially kä Gambɛla. Ala bär ŋäc kɛn ɛ ɣöö cieŋdan in cualä Gambɛla ciɛ dhɔriɛn kä rɔ̱diɛn. Ci kɛn ɛ kui̱c. Kä mun Gambɛla ci kɛn ɛ kui̱c ɣöö ciɛ mundiɛn. Mun do̱ri da̱ŋ di̱i̱t kɔn te Gambɛla. Ciɛ own kɛn. Duŋni rikiɛn tin te kamnikiɛn kɛn bär kä rɔ̱diɛn. Ku kɛn kɛ la wi̱i̱ a thuk kɛ jɔk Nuäärä bakɛ Nuäärä näk. Ɛn state ɣöö dee kɛn cua ŋuŋ ni jɛ mi ci kuäär wi̱i̱ kiɛɛr cɛ ben ala kuäär kä lo̱kɛ jɛ ji̱ bär raar. Dee kɛn cua ŋuŋ ni jɛ kuäär wi̱i̱ kiɛɛr ɣöö ci nɛ i̱ go̱r. But ko ci kɛn go̱r bi kɛn lɛl inɔ. Ba diversion ba kulɛ play kä ɣöö itekɛ Nuäri ti na̱kä ba kulɛ guic nhial thɔŋ mi ɛ bier gi̱cith. Kam duuri ikɛ kɛn lukɛ rɔ̱diɛn tɔni. Wal min go̱o̱r kɛn ɛ thuɔ̱k kɛn bär ɛ ɣöö kuäär te wi̱i̱ kɔam ɔ ci kɛn ɛ go̱o̱r kɛn ɛ ram mi dɔ̱diɛn. Ɛ kɛl. Refugees tin te kä piny du kiɛ gua̱th tin kɔn te refugees diaal thin. Agreement te kam UN kɛn ɛ federal. Ŋäc kɛn ɛ kɛn bär ci ɣöö kui̱ kɛn ɛ. Ɛn ɣöö kɛn refugees nyuur kɛn kɛ tet kumɛ Ethiopia ŋäc kɛn ɛ. Ba tɛɛrikiɛn nyin ko̱rikiɛn kamnikiɛn cɛ bi mɛ tuɔɔk bi bäri bɛ ko̱r tɛɛri bɛ bar dɔŋ bɛ yuan mac thilɛ jɛ. Ɛ jɛn ɣöö ba tɛɛr kɛ pua̱nyni kɔn ba tɛɛr pua̱nyni kɔn ba nɛ kɔn näk. Bɛ kulɛ ŋot ji̱ kɛn duundiɛn go̱o̱r kɛn. Bi kulɛ ŋot kuäärä ba kulɛ wä bäri nyuɔn kɛn a an tɛmɛ kuäärä a wä kä kɛ. Even though tɛn kɛn kuäärä kä ŋot dɛ mi näk kɛ Nuäri. Bɛ kulɛ cie bi kuäärä bɛ kulɛ continue tëë kɛn ciaŋ kua kɔn lɛ confuse. La bi kɔr kula jiɛc wä kɔn yieth kɛ bär. Wal mi go̱o̱r kɔn mi go̱o̱r bär ci di̱n ɣöö dee kɛn kɔn kumär juɔc rɛy muɔ̱ɔ̱n Gambɛl, muɔ̱ɔ̱n Gambɛl nan ci bär kɔn dee juɔc thi̱n thilɛ jɛ. Cäŋ ci kɔn yieth kɛ ŋuɔ̱t ɛ thɛ gua̱a̱ wä kɔn thi̱n. But then destruction kä ɣöö insecurity ba kulɛ continue. Ba kuäär ba woc ba bar dɔŋ nyɔk ɛnɔnɛ. Jɛn strategy ci bär ɛ ka̱m raar kɛ kui̱dan. That is my understanding, and I know that ci kɔn ɛ kui̱c ɛ te ri̱wdan ŋäc kɔn. La wä bär pua̱nykiɛn mi lät kɛn ɛmɛ ci kɛn ɛ bi mɛ luäŋ. Ɛ bi Nuäri bi kɛn kɛ ba̱ny Gambɛl cɛ bi tuɔɔk. But insecurity bɛ continue ni ciaŋ. Yɛn ŋuɛ̈ni min lät bärä lat kɛ jɛ wi̱c in gua̱a̱mɛ kä diaspora te nɛɛkiɛn thi̱n use kɛn yio̱o̱kiɛn. The same way la jäl kɛ kɛ mäni yɛn bä dee yɛn jal kɛ jɛ. Thar ci nɛ kɔn ɣɔn cakɛ lät thi̱n ci nɛ yɛ luäk. Diɛ wä jɛ the same thing cɛ bi tuɔɔk this time. Ku tëëk ci rɔ̱diɛn ben la̱t. Cuarɛ nɛ lip kɔn i̱ tekä diaspora dee tëëk mi bakɛ la̱t. Nɛ mɛ nɛn mɛ bia lɛl ɔ. Mi tëëk mi ba lor yɛ ba yɛ kul lor. But yɛn gaŋ rɔ̱dun. Kä ciɛ wä bia jiɛn tɛny tɛny nhiam nath tëë ko̱r kap yɛn. Kɛ ɛ one way. Duɔ̱ɔ̱p mi lät kɛn kɛ jɛ amäni yɛn bä dee yɛn a la̱t kɛ jɛ. Nɛ mɔ ja̱a̱n thi̱n. Duundɛ wä kɔn cuarɛ nɛ expect dɔ̱ŋ kä tëëk mi bi nɛ yɛ la̱t ɛn gua̱a̱mɛ lɔ̱ŋ. I̱ bakɔ rɔ jiɛc i̱ ba mi thar ba yɛ kulɛ wä organize kɛ tëëdi yɛn i̱ gaŋ rɔ̱dun kä yɛn pa̱nykun kɛn yɛn i̱ ti li̱w. Kä kɛn yɛn i̱ ti na̱kä. Ciɛ ŋuɛ̈ni ti na̱kä näkä ŋuɛ̈ni ti ce̱tkɛ yɛ. Ji̱ ram mi ca dämuɔɔr näk ɔ, ji̱ ram mi ca gat guur näk ɔ. Ti kɛ responsibility kä ɣöö nɛ bi gat guur bi col. Just as much as kɔn kɛ responsibility kɔn diaal ɣöö nɛ ɛn dee kɔn Nuäri dee kɔn kɛ gaŋ. But not this way. Mɛ lat kɛ bärɛ nan kɔrɛ. Cuanɛ jɛ läth wi̱i̱dan i̱ duŋ kä ɣöö cɔl kɛn kɔn refugee kɛ ɣöö bikɛ mun Gambɛl naŋ cɛ bi tuɔɔk. Amäni kɛn ŋäc kɛn amäni yɛn Nuäri bɛ ŋäc yɛn a ɣöö mun Gambɛl ci kɔn bi ba̱ny bär, it's not gonna happen. Bi kɛn päli jɛ. Puɔ̱ny in dɔ̱diɛn nɛy ti kɔn ti la kua̱r tin te wi̱c tin lät kä kumɛ kä Gambɛla kɛn gaat Nuäri tin te rɛy wec. The same mäni gaat bär tin te kɛn wi̱i̱ table kɛɛl tin lät kɛn kɛɛl. Ala political game lat kɛ bär jɛn ca kɔn joc thin kɔn Nuäri. Kɛ kɛn diaal tekɛ mäni nhial thɔŋ mi. Kɛ kɛn tekɛ piny federal ɔ. Any region te piny Abiy. Kɛn tekɛ na nhial thɔŋ mi. So ɛn raan tekɛ kɛ luaŋ kɛ wä dee kɛ ruac. Riɛk in lat kɛ bär kä Gambɛla ɛŋu ci kɛn report ni thopä. Mi go̱o̱ny kɛn kä cuɔth nɛ kɔn kɛ piny kä go̱o̱ny nɛ ti nhial. Ɛ jɛn dee nɛ mi guɛy dee tekɛ solution. But ci wä ku yɛl rual gaŋ yɛn tëkdun ŋu ca na nä kä bia yɛn dun wä nɛ wä gir bia rɛ jiɛc kä nɛy ti kɔn ti kula kua̱rkun ti kula gaatkun cikɛ thukiɛn diɛl thin. Ikɛ wä tekɛ gaatkiɛn rɔm kɛn wi̱c cɛ kɔn yuth mëë thaar wä dɛ mɔ. Ikä go̱o̱r raan gua̱a̱th kä ɣöö bɛ mi̱th di. Ɛ ci raan thuɔ̱k ɛ cɛ bi yi̱k lat kä ɣöö mɛ lat kɛ mɛ. Ɛ nɛy ti kɔn ti la maraari tin la bär tin te kɛɛl kɛ lät kɛɛl kɛ kɛ. Kä kukɛ nɛɛkiɛn support. Kä ci kɛn cuɔ̱ɔ̱ŋ bi lat. Ɛ ca bi lat political in game lät bär ɛmɛ. Wen a gɔŋ nɛn ɛ wɛr. Ŋot bi nɛy ti bia wi̱n ni kɛn ni ciaŋ kɛ ɣöö gaat kɔn tin te nhiamdan. Cikɛ fail. Ci kɛn kɔn luäk kɛ ruac kɛ ɣöö ti diaal ti lat kɛn kɛ go̱o̱nyä. It's not about ɣöö ba ko̱r kap. Ɛ nyɔk thilɛ ram mi biɛ lar kä kɛ ɣöö nɛnɛ ɛ kap ɛ ko̱r. Cia bi liŋ kä cuanɛ jɛ li̱i̱ bä. Thilɛ ram mi la raan kumä te nhiam kumä mi biɛ lar ɛ cä ko̱r ŋuɔ kap ɛ ko̱r. Cuanɛ jɛ li̱i̱ bä nɔmɔ cɛ bi tuɔɔk. But ŋi̱ny jɛ ji̱n ɣöö ŋu mi di la̱t kä ɣöö di rɔ gaŋ ko̱r duɔ̱ɔ̱p in jäl kɛ kɛ amäni ɛn kɔn bi ci kɔn kui̱c. Dee kɔn ci ja̱l kɛ jɛ. Puɔ̱nydä mi dee diɛn. Wëë kä gal luaar ruɔ̱n puɔ̱nydä. Kɛ la gal luaar ruɔ̱n ŋäc na rɔ. Ala ɣän a ta̱a̱ kɛ ŋäc system ŋa̱cä min tuɔɔk thi̱n bä ruac la ram mi ŋa̱cä min lär rɔɔdɛ. Cäŋ thilɛ kɔm kä Gambɛlɛ. Ta̱a̱ kɛ ŋäc cän kɛ mɔ ti̱i̱ kɛ ŋäc ji̱ ram dɔ̱diɛn mi thil kɔm bä kä Gambɛlɛ ŋäc mi lɛ rɔm. Kä kɔn diaal te kɔn kɛ nɛy ti te kä system ti lät. Mɛn ɛn ta̱a̱ kɛ raan ji̱ ram dɔ̱diɛn te gua̱n ti ti̱i̱ kɛ raan. Mi la̱t kɛ gaat kɔn nɛn kɔn kɔn diaal. Ala mɛ lät bärɛ mɛ. Ŋa̱cɛ di lar di telephone a kam nhial di yɔt kä da kɔn lat kä diɛ wee cɛ ram ci kɔn kɔn lat before kɛn ben kuäär ci kɔn kɔn lat. But go̱o̱r rɔ ba lat this way kɛ bi liŋ kä ba liŋ nuɔr ti ŋɔ kiɛn. Cɛ bi lat ti lɛ kɔn ka lat behind closed door kɛ telephone. Bi nuɔr jɛ ŋa̱cɛ wee nyɛ ko̱ri ŋu cɛ lar ga luaak. Ni mi tok ben kuäär. Aŋot pay ken ni bɛ rɛc ŋi̱ci jɛ mi ci kɔn lat. Wuni mɛ political game. Mi wä yɛn a play a gɔaa cia bi dini wä bi kuäär ba wee kɛn ciaŋ. Dee kɔn wee go̱r mi dee luny jɛ kä kɔn. Cia kulɛ wä yari jɛ la wä yɛn gat ti dial ci kuk kulɛ bɛ rɛc ko yɛn ci ni kui̱c. Mi dee na raar ci riwdan canɛ struggle kɛl. Lo̱k kɔn system mi te rɛc kɛ nhiam kɔn i̱ te lo̱k yɛn i̱. Ɛ tämɛ ci riwdun cɛ bä rɛc ci raan wun ɛ cua nyuur guic ni waŋdɛ ɛ tha̱a̱ŋ kun ɛ te ni puɔ̱ny telephone ni thil jɛn kɛ dɔ̱ŋ dee raan ruac kɛ raan, especially ci ŋuɛn tëë ci cuuc tëë ci rɔ sacrifice. Puɔ̱ny kɛ bɛlɛ kä puɔ̱ny kɛ bɛlɛ kä cia wä piny ni jɛ kɛ. Ken yɛn kɛ muɔc kɛ gua̱a̱th kä cikɛ rɔ̱diɛn thöp. I̱ kɛ wee ɛ rac nuɔ̱ri ɛ a lat kɛ kɛn. Ni puɔ̱ny contract kä ci riwdun wä thɔl jɛ dee raan kam contract. Cɛn a go̱r bä ciötkun kɛ ban ŋa̱c yɛ. Wan ban wa yɛn gaat ti ti ŋa̱cä ti ci wä wi̱i̱ kɔamɛ ta̱a̱ pa̱ny. Tha̱a̱ŋ kun cä ruac kɛ kɛn dhɔl ti ci rɔ̱diɛn sacrifice. Puɔ̱ny kapɛ lɛ kä cia ci yɛn thɔl jɛ. Dee raan muɔc kɛ gua̱a̱th thi̱n. Kä ci kɛn ɛ nyuɔth ɛ ɣöö nɛ wec dee ŋuɛ̈ni jɛ gaŋ a puc. Nyin tɛmɛ lät nɛ mɛ lät rɔɔdɛ bit kɛnɛ. Ji̱n, I mean, ji̱n thɔl kɛn jɛ ɣöö dee kɛn wec dee kɛn a gaŋ. Kɛ cikɛ lät bä. But ko cia fail politically. Cia kɛ bi wä luäk kɛ jɔw thɔŋ mi. Pek ni wä ca ram kɛl bath kɛn itini ba gaat nuɔ̱ri bä rol wa kɛ yɛn. I̱ yɔ ci nuɔ̱r bath thilɛ ram mi bikɛ guir. That tell you that wä ni iti min lät rɔɔdɛ min lät kɛnɛ mat kɛnɛ kɛ nɛɛkiɛn kɛɛl kä table. Wä wiaa latdɛ jɛ bakɛ yɛ ban gaŋ guamɛ a kam ci yɛn the same thing cia lät ɔ. Ci kulɛ tuɔl cia kulɛ da̱a̱k ni rɔɔdun yɛn kä rɔɔdun ɛn ni raan cia wi̱i̱ däk piny ɛn ta̱a̱ pa̱ny ala ɛn ni raan wee rɔɔdɛ go̱r gua̱a̱th nhiam. Alamitu. Mi kuac thiec ɛn ta̱a̱ pa̱ny ɛ ci mär duɔl kɛ nɛɛku cabinet ni nuɔ̱ɔ̱ri tin te yɛn kɛɛl. Cia mär nyuur kɛɛl cia thukun mär thiec ɛ ɣöö riɛk ɛ ci tuɔɔk ɛ banɛ lɛl i̱di. Politically cia mɛ ruac. I am 100% sure ni mëë tok la̱t ken yɛ lɛl. Cia da̱a̱k ni rɔɔdun. Cɛ tɛn nɛɛkun te kä cɛ tekɛ nɛ Alamitu, which is kä kɛn yɛ nuɔ̱ɔ̱ri kä rɔɔdun. Raan as a whole ji̱n politician i̱ ci nhɔk bi ji̱n a kuäär lätdɛ ni naakä. But ci nuɔ̱ɔ̱ri jɛ ŋäc ɛn kuäär. Ɣöö cuŋ nhiam nath lätdɛ ni naakä. Yes, cia lä ni Nuɔ̱ri kä rɔ̱diɛn kä. Yɛn kua̱r tɛ̈ Gambɛla. But bär ŋulɛ kɛn a nyuɔth ɣöö lät kɛn bäri kä. Kä ci gaat Nuɔ̱ri ci kɛn a nyuɔth ɣöö. Yes, dee kɛn gaat Nuɔ̱ri dee kɛn ŋäl lät kä bä. Ŋu kɛn yɛn mɛn nyuur ɔ bia thuk kun thiec. You just came, pa even tonight. Kä Addis. Ŋa ci cɔl ɔ? Cia nyuur, cia ruac ala Nuɔ̱ri. Kɔn nɛy ti lɛ kɛn ruac ala bär. Ji̱n ci ben ruac kɛ gaatkun kiɛ nɛy ti kɔn ti lät yɛn kɛɛl as gaat Nuɔ̱ri. Ɣöö dee yɔr kulɛ thiec. Ŋu dee lɛl ɔ politically. Ɛ nyɔk ti kɛ luaŋ kä ɣöö ni Doctor Abiy dee riɛ gua̱r warɛga dee report dee riɛ thom mi lɛ rɔɔdɛ. Ciek ɛmɛ thilɛ mi bɛ luaŋ ala bär ŋäc kɔn ɛ ta̱a̱diɛn ɛ jɛn ɛ kɛl ɔ. Run ti jɛ naŋ 36. Kiɛ maybe less. Run 6 kärɔɔdiɛn kɛn ci Nuäär ruec kɛ kɛ tɔ̱ni. Ta̱a̱ mëë ruec kɛ Gatluak Tut. Ɛ jɛn gua̱a̱mɔ ci kɔn change mi tɔt canɛ jɛ nɛn thi̱n in term of development amäni security ci kɔn change mi tɔt ci kɔn ɛ nɛn thi̱n. Until today, building tëë ca tok kɛ län kiɛ tëë ci Gatluak Tut kɛ tok kɛ län kɛ kɛn. Thal kɛ ni ɣöö dee kɛ cuɔp dee kɛ thuk. 30 years thilɛ mi ci bär a la̱t. Bär dee kɛn Gambɛla ruac a la thuɔ̱k. Nɛmɔ cu yɛn kulɛ thɔl ɣöö dee yɛn argue. Kä ɣöö kɛn i̱ ti ci kɛn Gambɛla bi lua̱ŋ kɛ naŋ nhiam. Ɛ jɛn the region ci duɔth jɔk ɛ te kä Ethiopia kɛɛliw. Cɛ jiääk security dee jiääk kä thilɛ development mi a thi̱n. Kä wec mi tekɛ resource ti ŋuan. Da̱a̱p a thi̱n ci kɛn ka̱m ni jɛ buny. Yes, te buny tekɛ agenda mi dɔ̱diɛn. But Gambɛla tëëkɛ resource ti derɛ rɔɔdɛ govern kä ruaadɛ in term of resource. Thilɛ budget dee kɛn a go̱r kä federal. Ti kɛ luaŋ di warɛga gɔ̱r. Ŋu ci naar gɔny kɛ jɛ. Gɔny kɛn kɔn ciaŋ. How come you cannot do the same? Mi ci luaŋ kɛ lat kɛ thok bunyni di lat kɛ thok li̱thni di lat kɛ thok nuäri. Deri message deri thok, deri report deri thok. Mi lat kɛ a bär ciek mɛ cɛ kɔn bi luäk because ca threat a nɛɛkiɛn ko ɔ bär ni ciaŋ cɛ ja go̱rɛ bɛ gua̱c kä ruaadɛ. Ni ta̱a̱ mëë bekɛ jɛ kuäärä one week later. Ɛn ca näk nuɔ̱ɔ̱ri ca tok. Mi tëëkɛ mi luäŋ ɛ lil ɛn cɛ la̱t by now. Kɛn ɛ luäŋ. Cieŋ ɛ ci raan security ram ɛ ci ben kä Addis mëë cikɛ ben duɔl. Ɛn ci kɔn ɛn ɣöö ca tekɛ threat kä ɣöö security dee tɛm dee la̱t thi̱n. Ji̱ kumɛ tëë ci wä kiɛ dee ni kumɛ tëë ci wä tëë kɛn wa bär käp ca kɛ wä lɛl dini last week. Ɛn ca kɛ wä ŋuɔ ko̱r. Cu ŋuɔ thilɛ mi ca lɛl. Though it is clear that ɛn ɣöö bär pa̱nykiɛn nɛy ti na̱k kɛ na raar kɛnɛ nɛy ti te rɛy rɛ̈ɛ̈k tin nyuur yɛn kä table kɛɛl. Jäl kɛn kɛ thok kɛl lät kɛn yɛn kɛɛl ɔ. Luaŋdun ɣöö pa̱nykun dee yɛn thuɔ̱k dee yɛn a lat dee yɛn nɛy ti dee yɛn kɛ gɔny nhiam jac in te nhiamdun ram mi la kuäärun nhiamdun dee yɛn kɛ la thuɔ̱k ɣöö nɛmɛ mi lat kɛ nɛy ti jɛnɛn jɛnɛn jɛnɛn. Ci man di̱t cɛ ben wä kɔɔriɛn ci kɛn la ni the same thing kɛ ɣöö kɛn nɛykiɛn mi kɛn nhɔk mi lät bärɛ dee kɛn cu puɔ̱nydɛ. Ŋäc bärɛ nɔmɔ. Lot ɣöö cɛ agree kɛ nɛɛkiɛn. Bɛ la̱t ni mi naan nhɔk bär amäni amararikiɛn diaal bikɛ la̱t ni mi nhɔk kɛn cu la̱t wun kula ŋu yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱ri. Any raan mi la cabinet kä yɛ tëëkɛ minister mi rom kɛ nhial. Ŋu yɛn a gui̱i̱r ɔ kä politic jɛn ta̱a̱ kä la gui̱i̱r na ŋu ci yɛn a gui̱i̱r kɛ jɛ. Kɛ guäär ɛ luäŋ yɛn ɛ ɣöö ɛ bä wä nhiam alɛ mi thu wa gua̱a̱th go̱r. Bä gua̱a̱th jek, bä kuäär jek, bä kɔm jek, jɛn ɛn gui̱i̱r yɛn ɛ. But ɛn ɣöö dee thuɔ̱k dee gui̱i̱r, dee insecurity Gambɛl, dee jakä ja̱ bä cuɔ̱ŋ ti, dee ji̱ dueeri, dee kä hold accountable, dee ram ala kuäär dee nyuɔ̱th kɛ ɣöö Gambɛl ɛ ca bi mɛ ruac ɛ bär thilɛ peace bi ben thi̱n as long as ruenyni bär. Mi cia lat ɔ. Ɛn please. Mi cɛ ji̱ dhal, a dhal go̱o̱nyi, a dhal a ji̱ wä bin bär bikɛ gɔny kiɛ dhal a ji̱ wä bin nuäri bikɛ luäk kɛ ruac. Ko I know that ɔ ciɛ dee lar nuäri bia kap a ko̱r, no. But ɛn ɣöö i̱ bi ruac bia nyuur nhiam ram ala kuäärun bi report bi thom in ŋäc ji̱ ɣöö this is what is happening. Dee resign with your dignity. Then bi Nuääri bi kɛn di luɔth. But wi̱i̱ bɛ raar in a way that bɛ jɔɔc wen ni ci lat ci thɔl. Ci ma jɔɔc man te am pa̱ny wä lat ci thɔl. Kä I know. I highly doubt it wä bi ruɔn bi yɛn a naŋ ki election mɛ bia cuɔp. Ko ruɔn i̱ ca kam yɛ. Dee yɛn a thuk thilɛ mi cia lat thin. I highly doubt it wä kuäär Gambɛl bi continue. Ala Nuääri tin kɔ̱kiɛn ti nak kɛ bär. Ji̱ wec diaal. Kuäär a te Gatluak Ruɔn thin kɛnɛ Alɛmithu. Cɛ bi continue for long. And it is clear, Georgia. Ɛ nyɔk. Duŋ mi lɛl gaat Nuääri ruac a lat ɛmɛ. I know ŋäc kɛn amäni kɛn ni kɔn tekä system rɛc mi. Yes. Ciɛ lat ni jɛ rɛ jɔm. Cɛ la raan one on one. Mi lät kɛnɛ kuäär bi kä kɔn thilɛ mi bi ɛ ŋak. Kä mi wee wä ben kä Nuääri ɛn kuäär Gambɛla jɛn bi Gambɛla banɛ nɛn ala wä bɛ tekɛ mal. Cuanɛ la ni wä banɛ ko̱r ka banɛ wä yieth kɛ bär tɛɛrɛ ni go̱rɛ ni wä kuäär puɔ̱nɛ bɛ luny kä Nuääri di luny dɛ kä Nuääri ɛ jɛn bi Gambɛla bɛ tekɛ mal. Ci mal ɛ cɛ bi ben ni kä wä i̱ yieth kɔn kɛ bär kä wä thilɛ mi tɛɛr kɔn kɛ kɛ. Nɛmɛ ɛ politic. Mi lät bärɛ mi go̱r kɛn wä bi kɛn kuäär bɛ tekɛ kɛ for life. Ci mɛ tekɛ kɛ 30 years. Kä thilɛ mi ca lat. Go̱rɛ ni ɣöö kuäär a bä kä Nuääri. Wan mi cɛ ben kä kɔn cɛ thuɔ̱k. Banɛ peace banɛ jɛ maintain. Bi Gambɛla bɛ tekɛ mal bi development bɛ lät. Ɛn jɛ ni di lar ni mɔ. Ci ɣöö kuacä ni ɣöö di ŋu lat ni wen. But ɣöö ruac mi ciaŋ cɛ na dɛ mi thaar jɛ ni di thin thin na ruac ni ciaŋ ni ciaŋ. This year, action mi di̱i̱t. Ci lät tëë ca lat ca na disappointed ca ŋu lɛl cikɛ wä. Ɛmɛn cikɛ tɛpɛ na ni ruac bä. Duundɛ mi di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Ala politician ni gaat kɔn Nuääri kɔn tin te rɛy system ɔ kɛn ni kɔn bi kɔn kɛ hold accountable. Kä go̱ny. Duŋ mi ɛ lɔcdɛ ta̱a̱ pa̱ny dee ko̱rä dee tëëri jɛ kɛ ciɛ nɛ tëëri jɛ bär dee kɔn tëëri jɛ kɛ kɛ nhiam. Dee kulɛ wä ben kä bär ko̱r riɛk ja̱rɛ idan. Nyuan kɔn cuäär kɔn tin te nhiamdan. Tin thilɛ mi luäk kɛn kɔn. Jɛn kɔn riɛkdan thi̱n. Mi ŋa̱cä ji̱ yɔ personally cien kuɛn ji̱, but this is true. Mi nhɔk jɛ bi wec bi lät kä ci dee wä guic ni wec gaat kä ŋu kɛ nhiam mi thokdu kä ci nhɔk bi wec bi lät kä. Mi lät wec kä. Ci dee guic ni wec bi lät ni rɔɔdu kä wal nɛɛku nak kä Nuäär mi wa kä thuk ŋa bi lɔ ruacɔ. Tëëkɛ nɛy ti ŋuan ni kɛn cɔl run ŋuan yɛn Nuääri, but kɛ ɣöö thilɛ yɛ plan, thilɛ yɛ strategy. Cɛ kɛ strategy ca lat bärɛ. Kua kɔn confuse, tekɛ duŋ muɔ̱ɔ̱n, tekɛ duŋ refugee, which is nonsense. Mi thilɛ kɔn strategy mi käm kɔn raar duɔ̱p nan banɛ deal kɛ nɛy ti̱ni kɛ jɛ politically. Gambɛla ci kɔn bi gɛr. Cäŋ ni wä dee kɔn päl. Ko bi bär bi kɛn ko̱ri kɛn bi kɛn kɛ bɛn tɛr jɔran ba bɛn nakä ni kɔn. Wa lo̱k ni ɛn kuäär yɛn ɛmɔ. Ciek ɛmɔ lo̱k ni from day one. Na dee yɛn a ruac di. Ci wuni ku ruec, ci ala ruec ma män kun the same thing, thilɛ mi gɛɛr rɔɔdɛ. Then bi duun wiaa riŋ itekɛ wiaa gaŋ run wec yɛn a luäk kɛ ko̱r ca kap, ko̱r ca kap, thilɛ ko̱r mi kap kɛ. Take it from me, thilɛ ko̱r ba kap mi ji̱n amɛ raar mi tekɛ kuäär mi gaŋ i̱ tekɛ wä dɔŋ i̱ bi Nuäär ko̱r kap ba kuäär ba yar, thilɛ ko̱r mi kap kɛ. But bia result mi jiäk bia kɛ nɛn differently. Ala ko̱r ɛmɛ ba luɔc kä politic ɛn ci Nuäär jɛ kulɛ kɔn bäl wen. Mi guic ji̱n ɣöö nɛ bi te kuäärä wal nakä ka Nuääri puɔ̱ny wi̱i̱ kɔamɛ ti thi̱n ɔ. Ci bi te thi̱n. Bi bä raar thi̱n. Bi ŋuɔ̱t bi te ni tupä kɛ na kɛɛl köö la tuɔɔk Gambɛla ni ciaŋ. La yɛ lath kɛ wi̱i̱ kɔam bi ja̱l bi te nhial ciɛ dɔ̱ŋ tëëk mi tuɔɔk ji̱ run ca yɛ wä yuɔr piny bi loc rɛy tupä kɛ na kɛɛl. Yɛn a wi̱i̱ a pär wi̱c. Ci run yɛn gat tëë ci wä kuäärä. Run cia dhɔɔl tëë ci lät ɛlɔ̱ŋ kɛ yɛ kɛɛl cia kɛ pär wi̱c. Tha̱a̱ŋkun ca kɛ thɔl yɛ mɛ yio̱w ɛn gua̱a̱mɛ kua yɛ support. Kä cia kɛ pär wi̱c. Shame. Poc mi di̱i̱t. Cäŋ kua lar jɛ mi ci nuɔ̱ɔ̱ri ci ku thuɔ̱k gaat ku ti kulɛ mi̱eth kä ruaadu tɔ̱ni. Tɛkɛ lua̱ŋ ŋa̱a̱ni mi thilɛ nuɔ̱ɔ̱ri kiɛn jäl kɛn kɛɛl. Mi thilɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri kiɛn jäl kɛn kɛɛl. Dee ka ŋa̱a̱ni kɛn kä ruaadiɛn. Kiɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛn diaal di kɛ lɔ nyɔk dap kä ruaadu kɛn ciek du ji̱ ram la kuäärä. Ci ji̱n ji̱n gal luaar ruɔ̱n mi kuakä näk kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛn diaal yɛn amän ku da̱ŋ diɔ̱k kiɛ ŋuan. Dee yi kɛ, dee yɛn a lɔ dap kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛn bɛl diaal. Ɛ bɛ lɔ te nuɔ̱ɔ̱ri bia lɔ ruac. Kä thilɛ ko̱r mi go̱o̱rkɛ tɛɛrkɛ. Ram mi thil yi luaŋ accept de ɣöö thil ji̱ luaŋ politically, you are weak. And then deri bä raar. Ko leadership ma mac kɔn i̱ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ni ciaŋ. Kuäär ɛ mi la Kuoth a ka̱m raan ɛ muc kä Kuoth. Mi ken Kuoth a ka̱m i̱ la ɣöö i̱ ɛ mucdu mi dee ina luäk kɛ jɛ. Please cua raar wiaa thi̱n. Kä mi ci wä thi̱n kɛ wee mi dɔ̱ŋ ken yɛ car dee ji̱n a kuäär kä ŋi̱i̱c ɛ ciɛ dee luäŋ. Ber piny. Ka̱n thi̱n kɛn wäthin di ko̱r ŋok kä ji̱n kuäär lät na kä di ko̱r ŋok at the same time kä di ri kac lar kä di yɛ lar bä a duɔth ɛn kuäärun. Mi piɛn ji̱ la̱t mi la piɛn ŋä na la̱t a puc ŋu thil ram mi ciek kumɛ lar ɣän ca piɛn la̱t tin go̱o̱r da̱t kɛ tin kɛ tin kä ca kɛ piɛn, especially ciek kɛ development thilɛ pi̱w. Thilɛ cari ti jäl kɛ na. Ikä wa̱a̱ te na wi̱i̱ kɔa. Näk na nhɔk ku te ɛ insecurity a ku te. Gɛ mɛl ɛ li̱w na kɛ rɛw thi̱n. Kä thilɛ car ti jäl kɛ na rɛy rɛ̈ɛ̈k. And then yet you move around calling yourself yɛ ji̱n kuäär. Kɛ wi̱c mi developed country, wi̱c mi ci cop mi cɔal i̱ Ethiopia. Look at ci nyin ca la̱t kä Addis Ababa. Doctor Abiy mëë lät a lät kɛ corridor lɛ math na duŋ mi liŋ ni ɣöö i̱ ci rom ni cikɛ amara ni näk kiɛ so and so. Ci lat nan cɛ dee wä. Bɛ nɛy tɔ̱ jiɛn bikɛ nɛy ti wä näk kɛn amɛr gulikɛ. La wän yɛn mi continue wee piny mi jɛn kɛ. Ani cikɛ cuɔ̱ŋ ata. The same is true mani yɛn nuɔ̱ɔ̱ri bä. Ŋu ca bär kä mɛn go̱o̱r kɛn ɔ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p in lɛl kɛn kɛ jɛ. So two way. Ti dee kɔn resolve kɛ jɛ. Politician kɔn a kä la̱t yɛn ŋäc, a kä ro̱o̱l yɛn ŋäc. A kä bär nyuuth wä mi lät yɛn ɛmɛ jiɛkɛ politically. Yɛn ŋuɛ̈ni nuääri mi la̱t kɛ bär tin ca moc kɛ yio̱w gua̱a̱mɛ. Ɛ nɛy ti kɔn ci rɔ mat wi̱c in gua̱a̱m ti moc kɛ kɛ yio̱w. Dup tin jäl kɛ kɛ ɛmɛni yɛn mi dee yɛn ja̱l kɛ kɛ. Ɛ nyɔk yɛn ji̱ diaspora tin te wi̱c in gua̱a̱mɛ kä diaspora, including myself. Wut in cɔal i̱ wä jiök ilɔ. Thɔɔl kɔn i̱ wä dee kɔn kɔn kä thia̱k ɛlɔ̱ŋ. Mi canɛ rɔ mat ɛ te thia̱k ɛlɔ̱ŋ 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 ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö run dee rɔ wä jek te dee ice. Mi kɔn lar kɔn duni kɛ ɣöö tin distraction cɛ rat rɛ kɛn bɛl jɔɔcɛ. But kɛ ɣöö thil kɔn luaŋ kɛ ɣöö banɛ rɔɔdan mat wi̱ci cieen lar ɣöö banɛ jɛ la̱t. But I know that ɣöö jɛ la riɛkdan ɣöö luaŋ kɔn rɔ kɛ mat. A banɛ gar mɔ banɛ jɛ thiec kɛ ŋuɔ̱t wi̱c in gua̱a̱mɛ. Dee te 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 ice. Cɛn bi ku lar ɣöö banɛ jɛ la̱t kɛ ɣöö ci kɔn bi lɛn. Cäŋ canɛ ku lar ɣöö banɛ la̱t a lot of time ɛ ɣöö banɛ duɔl a lät jɛn gua̱a̱n te riɛkdan thi̱n. Nɔ kɔn ruac ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ wut kɔn kɛ ruac nyin kɔn kɛ ruac day and night 24/7 kä Clubhouse. But nothing mi ca mi la kuäŋ kɛ gua̱a̱dɛ. Except tëë ca la̱t ni thaar. Kä cikɛ la̱t yɛn bä yɛn ni tin la̱t nin kɛ ruac ni ciaŋ. Ŋuɔ̱t kɛ kɛ gɔlɔ. But our politician ni gaat kɔn tin ruec kä Gambɛlɛ kɛ kɛ na̱k kɛ nuɔ̱ɔ̱ri tɔ̱ni. Cikɛ bar. Kun ɛmɛ mi thiak thiak ɛlɔ̱ŋ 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 mi dee thuk wi̱i̱ table ikɛ warɛgani kɛ cär kɛ ruac kɛ gua̱r dee thuk kɛ kɛ. Wa ci na gua̱r kä thilɛ mi lua̱k kɛ na. Ku yɛn ka list kɛn gua̱r kun PhD ni ŋu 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 kä thilɛ mi lua̱k jɛn na. Ku gua̱r la ŋu mi cia na lua̱k kɛ cär. Kuaŋ kɛ politik ni diaal in raan go̱o̱rɛ kuäär i̱ yɔw na ruac la wä gui̱ni yɛn. Mi kir beth gua̱th duɔl in ëë ka nɛn kä social media thilɛ mi ci raan mi lar. Nyin tut puk in te kä Addis Ababa. Ci kɔm thia̱k mi tëë thi̱n. Ŋa ciɛ mëë liŋ ɔ ruac ɛmɔ kä mi kir beth gua̱th duɔli kä Addis go̱o̱la ka nyuɔth kɛ kɔn. Nuɔ̱ɔ̱ri diɛ la ruac ɔ. Bɛ ku lat, bɛ ku articulate. Ba liŋ ba lɔc na gɔaa kɛ thok bunyni. Kä ŋu ci lat kɛ thok Nuäärä cäŋ kui̱ thok bunyni kä ba loc. Ŋäc ci lar ŋuɔ̱t niɛn kä Ethiopia ci lar mi ci ruac kɛ thok bunyni ci dee ruac kä ŋa̱ni kä parliament. A yɛn cuarɛ gaat Nuäärä näk mi ci a thɔl ɛn politic. Bi raar thi̱n palä jɛ. Especially, strictly, especially ci Eugene Gatluak, please. Do your people a favor. Alɛ mi thu jakä Nuääri kä ja nakä ni nhiamdu. Jäl yɛn kɛɛl. A kɛn ri̱n rɔɔdiɛn bi kɛn bär kiɛn ba na ɣän kä thil ram mi guɔ̱ɔ̱r kä thil ram mi kap ɣän ba nööŋ. Thil ram thiec kɛ ca ku nööŋ run ba lony. Na di yɛn di. Anyway. Ci lɔcdä tɛth kɛ yɛn ri kɔn ci ben share it. Riɛkdan. Tɛk ni kuanɛ accountability kuanɛ jɛ naŋ. Please. Yɛn gaat kɔn ti lät kä Gambɛla la thuɔk, la thuɔk, la thuɔk. I'll say this over and over again. Please. Ko̱r ɛmɛ bi ɛ tɛr yɛn kɛ yɛn bi bär nyuɔth ɣöö mi lät kɛn ɛmɔ jiäkä. Ca bi thuk kɛ ko̱r. But politically dee thuk ɛ piece of cake. Kä bi ɛ thuk yɛn. A ruacä. Mɛ niɛn jaŋ nan ci rɔ bä kak nhiamdu niɛn Gatluak ɛ symbol i̱ jɛn. Kuäär rɛwdɛ jɛn dhol wä jaŋ mɛ nan. Ko jɛ ram ruan wecɛ te kɛn a lɛ mi thu Gatluak ci jɛn. Nan mi ca ji̱ ka̱m power kä kui̱ci the capacity power do mi ti thin kä kui̱ci mi bi la̱t kɛ jɛ. Why stay there? Gatluak ci kuäär, well, let's not expect anything from him. Ko lät kɛ dhol wä ja̱ŋ mi nan kɛn a lɛ mi thu. But kɛ wä ti in guamɔ kä ca ji̱ ka̱m title mɔ. Gɔ̱r warɛgak. Ŋu cikɛ gɔnyɔ. We have fact evidence ni diaal ka̱n thin latkɛ. An a lar wa thop kɛ wec mi cikɛ rɔ thop cieŋ kɛ Nathir ci kɔn bi nyɔk kɛ nin. Ca pay tok wä thop na rɔɔdiɛn ŋu ci raan wä kɛ thiec jɛn kɛ ciö Nuääri kɛ yɛ. Ŋu rɛ kɔn mi̱eth nhɔk nɔnɔ. Ciɛ pay mi̱eth tok yɔ mi ci li̱w bä la bɛny piny bi na lɔ ŋun mi na. But history kä ɣöö ba i̱ käk ŋak mëë dan i̱ cɛ nɛmɛ lɛl jɛn in di̱n i̱ jɛn Nuääri ci kɛn kui̱c ɣöö history ki mi la cɔal i̱ legacy mi bi ba̱ny piny i̱ ba lɔ kɛk ji̱ run ci kɔn kui̱c. Ɛn raan tëkɛ for today. Ɣöö run ɛmɔ cɛ jɛ tit. Ɛn ner malä run waŋ kä cäŋ däär kä thiaŋ kä thaak ni kɔn ti gööl wek kä Nuer.tv pam lɛ ni malä ni mɛr yaŋ dɔ̱ pan bä raar a täämɛ kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t mɛ kɛ go̱rɛ jɛ bɛ nuŋ lär kɛ thuŋ nɛn ti naath. Malɛ cä jäny kɛ gua̱a̱th nan la gua̱a̱th news kan bä raar kɛ jɛ kɛ kui̱ kä wä go̱rɛ jɛ gɔw bä bä raar kɛ mi la thuɔ̱k kä tin diaal in kɔn liep kɔn kɛ yɛn nɛy ti naath luaŋ kɔ bia ti ri bia kɛ cia kɛ nɛ kɔn. Mun ni gɔɔ jɛ nɛy diaal kɔn cɛ nɛn gua̱a̱th ɛmɔ nyuɔrɛ kɛ mal kä luaŋ kɔ ti ri bia kɛ cia kɛ nɛ kɔn. Wanɛ rɛy läri kɔn tin kɔn ɛ go̱rɛ ɣöö bia tekɛ li̱eŋ thi̱n. Ɛ la ɣöö läri nhiam ɛn bi ben täämɛ kä kɔn ɛ tin diaal kɔn ɛ bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛmɛ cia liŋ thiaŋ. Kä Nuer.tv jɛn luɔyɛ raarɔ ko̱rɛ dan ɛ cia liŋ ɛn ɣöö ci gaat ja̱a̱ni ŋɔɔk cikɛ ben kä kɛn pua̱nykiɛn. Ca gaat dhɔaar mi cɔal kɛ Wulaŋ la Golden Wulaŋ. Jɛn ca kä ma̱a̱k ɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ja̱a̱ŋ ŋɔɔk mi luɔ̱ni ɣöö jɛn pua̱nykiɛn luɔyɛ ni yɛ mi nan ci rɔɔdɛ lat ci ko̱r ci nyiëëc ni thia̱a̱ŋ kɛ wäär ni nɛ thi̱n. Amäni pek ca̱n da̱a̱r anan duŋdɛ ɣöö ci wec läŋä. Cɛ mi gäi naath cɛ la̱t jɛn pua̱nykiɛn cɛ gaat ŋɔɔk wur mi cɔal kɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ Agwelɛk la puɔth Agwelɛk ɛn ci ben kɛnɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ Abu Cok. Tëë ci ben gua̱th, sorry, Abu Cok, Abu Cok ɛ ci ben. Mëë ci gaat läŋä cikɛ ma kɛn pua̱nykiɛn ca kä luɔc jɔw a gaat wec läŋä. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jɛn a bek kɛ ŋäraar kɛ di̱t ciɛn läŋä ni ɣöö lar a jɛ yiëë gɔaa ɣöö ci nya di̱t yiet ni duaany. Ala nya gɛkä jɛn puɔ̱nydɛ nyiman wuni cɛ kɛy ɣɔr. Cɛ nɛy tëë kɔn tëë kɛn ni bäk ala ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ba gaatkiɛn ba kä bɛ cuɔr a yiër ko̱ jɛn ɛ lar kɛ kɛn. Ɛ kɛn ni kɛn bi nɛy wä dhɔr mi cɔal kɛ dhɔr ciɛ läŋä bi ciɛ läŋ ruacni kɛ thok ja̱a̱ni nɛy tin kɔn cɔal kɛ ja̱a̱ŋ ŋɔɔk. Ɛ wa bi na ruacni kɛ thokdiɛn mi luɔ̱ni ɣöö jɛn pua̱nykiɛn ci nya di̱t yiet ni duany gɛ kä cɛ kui̱dɛ cɛ la̱t cɛ kä nam ɛn täämɛ te ruac thokdan ɛ cɛ bi la wä thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Duŋdɛ ɣöö ba raar ko̱ lar yɛn diaal la̱t yɛn nɛy tëë diaal tëë kɔn ɛ ci lo̱ckiɛn jɛ thia̱a̱ŋ kɛ mëë ci rɔɔdɛ la̱t kɛ kui̱ kä ɣöö ci kɔn diaal yiëë kɔn käp. Ko̱ ca jɛ lar ɛ gɔaa ɣöö kɛn pua̱nykiɛn cikɛ ben kä ca naath ca kä ma piny ɛ kɛn. Mun ni ɣöö jɛn cɛ gaat tin kɔn in cɔal kɛ gaat wec läŋä jɛn cɛ kɛ jɛ jɛnä. Gaat wec läŋä tin kɔn in te dhɔr mi cɔal kɛ i̱ dɔmɛ nɛy tëë kɔn dee cɛ ŋa̱a̱ dhɔr mi cɔal kɛ i̱ riaak ko̱ jɛn cɛ nyieeny kɛ naath kam dhɔr mi cɔal kɛ i̱ dɔmɛ kɛnɛ riaak. Ala ɣöö jɛn ɛ nyieeny ɛ kɛ naath thi̱n ci nɛy tɔ̱tɔ̱ ca latdiɛn ca lat ɛ kɛn ala ɣöö kɛn kän kɛ cop kä Golden Wulaŋ. Ka̱n county ka̱n a do̱ny cio̱k ɛ kɛn ja̱a̱ŋ ŋɔɔk cikɛ loc jɔw. Mun ni ɣöö cä nya di̱t yiet cä nɛy tin kɔn in cɔal kɛ gaat wec läŋä, wec läŋä, wec läŋä cä yɛ lat tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö jɛn cia gaat cia kä gaŋ ka̱n kä juɔc rɛy yiëër. Mun ni ɣöö jɛn mi naan ci rɔɔdɛ lat ɛn täämɛ ba kɔn jiök kɛ jɛ kɔn i̱ ti naath ɣöö pal nɛ kɛ kui̱ pi̱i̱ni tin kɔn ɛn wëë. Dhɔr mi cɔal kɛ i̱ dɔmɛ te ji̱ kɛ tekɛ cuŋ ala ɣöö nyɔc töl ɛ cieŋ. Ala kek ɛnan ca kek ni gua̱a̱th ɛnan ku gal ɛ te thi̱n jɛn tëë töl. Mun ni ɣöö jɛn an lar yɛ ɛn täämɛ mi bä lar yɛ ɣöö lua̱n ɛnɛ kɔn kɛ pal. Kä mi ti kɛ mi dee lo̱o̱n kä bä kɛ nɛy ti kɔn kua yiër kua mun lɛ wä tɛt ɛ kɛn derɛ gɔaa bä ɛlɔ̱ŋ. Deri kɛ guil mi luɔ̱ni ɣöö jɛn ci nya di̱t yiet cɛ ja̱a̱ŋ ŋɔɔk cɛ kɛ nyɔk kɛ mi luɔyɛ kä jɔw ala ɣöö jɛn kä ŋɔɔk wa jɛn ca dhɔriɛn ca rɛ̈t piny. Duŋdɛ ɣöö cɛ bi la wä thi̱n ɛlɔ̱ŋ in detail ba lar yɛ lär yɛ nɛy tëë kɔn i̱ lo̱ckiɛn jiääk thia̱a̱ŋ. Kä min ci rɔɔdɛ la̱t kamɛ mɔ ɣöö jɛn ci nya di̱t yiet wɛɛ ram nyiman wuni ni duany gɛ kä jɛn cɛ wɛɛ ram ala gaŋ dɔr ki̱i̱r. Kɛnɛ nɛy tin kɔn ɛ te gua̱a̱th ɛmɔ la ji̱ dhɔaar mi cɔal kɛ Golden Family. Ca lat mi gɔaa ni jɛn ca lat ɛ kɛnɛ lɔ̱ŋ ala ɣöö thilɛ kɔn riɛk mi cɔal riɛk gaan ti tiɛɛni ci li̱w ni wuni köör. Mun ni ɣöö jɛn ɛ kɛ rest in peace. Ruac ɛmɛ jɛn anan bä lar yɛ yɛn nɛy ti kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ ma ley mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kä family diaal kɔn tekɛ gaat i̱ canɛ loss kɛ ɣöö gaŋ kɛ gua̱nikiɛn kɛnɛ manikiɛn wuni ti li̱w waŋ köör. Kɛn ca kɛ la parkɛ la köör ni mänkiɛn kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ɛ kɛn wuni ca dap kɛ ɣöö jɛn ba na ba kä gaŋ ɛ kɛn. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ ci nɛy tɛ̈th lɔaac lar kɔn nɛy ti nan tin kɔn jɛ lo̱ckɔ. Kɛ ɣöö ci ja̱a̱ŋ ŋɔɔk tin kɔn tekɛ buɔ̱m kɛ kumɛdiɛn kɛn pua̱nykiɛn cikɛ ben ba na bɛ na piny ɛ kɛn. Duŋdɛ ɣöö ci Kuoth wec nuɔ̱ɔ̱ri cɛ gaat wec läŋä cɛ kɛ moc kɛ buɔ̱m. Ala Golden Family ca nɛy ti rɔ̱ ca kɛ luɔc jɔw ɛ kɛn. Jɛn bɛ ŋäraar ɛn ɛmɔ tämɛ kä go̱o̱rɛ jɛ wä bia tekɛ li̱eŋ thi̱n yɛn nɛy ti naath ɛ ɣöö min dɔ̱ŋdiɛn ɛ bä nyɔk kɛ käm kɔn. Ce̱tkɛ mɛ ci kɔn diaal ɛ ŋa̱c thiaŋ kɛ wäär bä niɛŋ gua̱a̱th ɛ danɛ thokä kɛ läär rɛy tëë kɔn tëë bek kɛ ŋä kɛ wäär kä yɛ kä Aprika. Cɛ bɛ raar kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ danɛ gua̱a̱th ɛ danɛ kä kɔn ti ruac bä nɛ ti naath tekɛ ko̱o̱r mi luɔ̱ni ɣöö rɛy buɔɔr ɛmɔ jɛn ti nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Red Belt tekɛ ko̱o̱r kɛ nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ji̱ national security la ji̱ buɔɔr ka ko̱o̱r kɛ kɛ ca lɛn i̱ lar bä. Ciɛ ca report ɛ ɣöö ca kuääriɛn ca jɛ nä ɛ nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ji̱ kumɛ. Bia tekɛ ŋäc ɣöö rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Jonglei State ja cuŋä gua̱thni diaal tin kɔn te ji̱ kɛ tekɛ thi̱n. Bä yɛn diaal la lärä mi ci kɔn ɣöö cɛ tuɔɔk thiaŋ ci nɛy tin kɔn in cɔal kɛ Red Belt cikɛ ben kä ca kumɛ riɛk ga̱a̱c ko̱. Kɛnɛ nɛɛkɛ ti kɔn rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Bor Jonglei State jɛn ca yɛ yɔ̱a̱n mac ɛ kɛn ko̱r ɛ tuɔɔk kɛ kɛn i̱ pan ɛ jɛ. Cɛ rɔ nyɔk kɛ mi lɔth ɛ rɔɔdɛ bä la ɣöö jɛn ca kuääriɛn ca jɛ nä. Ruac ɛmɔ a wëë kä yɛn diaal bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ci kɔn diaal ɛn tekɛ ŋäc bä ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Ko̱rɛ panä jɛ mɛ pua̱t kɛ buɔl kɛ kumɛ min cɔal kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ nɛy tëë kɔn ɛ ca ram a la tör bo̱rä ni. Kɛ mäckiɛn tëë kɔn tëë cɛn ɛ liŋ ɛn ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ca dhɔr nan kula gua̱a̱r liɛth ca käp ɛ kɛn. Bä yɛn diaal la lär ɛ gɔaa ɣöö tämɛ cäŋ däär ɛn ɛmɛ but kɛ kɛ mi bäkɔ kä kɛ buɔ̱n mi di̱i̱t mi thil mɛ te kui̱dɛ. Ala ɣöö dhɔr ɛn tämɛ ci duɔth ni köl kɛ piny ala ɣöö nɛy tin kɔn te thi̱n ca kä nyɔk kɛ mi juɔyɛ kɛn tör bo̱rä ni. Kɛnɛ kɛnɛ tëë tɔt tëë kɔn tëë kac kɛ kac kɛn kɔn ba bi ca naath ca kä juɔ̱ɔ̱c. Kɔn kumɛ Salva Kiir Mayardit according to report nan cɛ lat rɛy wec kä South Sudan kɛn cikɛ te kɛɛl kɛnɛ te tɔ̱. Duŋdɛ ɣöö kɛn ca naath ca kä juɔ̱ɔ̱c min ca kä juɔ̱ɔ̱c cikɛ ben kui̱da. Kä mi ca border ca bärä kɛn kä cikɛ ben kui̱da cakɛ kɛ ben käp kä cakɛ mäc cakɛ kɛ disarm mi luɔ̱n wä mäc tëë kɔn dee ca ka̱m wur mi cɔal kɛ Johnson Olony. Kɛnɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Paul Nang ɛn ɣöö kɛn ni bikɛ ben ba gaat Unity State ba kɛ bä näk kɛ kɛ. Jɛn cɛ bä jɔɔc ɛn tämɛ ɣöö ca wec ca lɔ nyɔk kɛ mi bok kɛ jɛ but kɛ bo̱o̱k kä kä jaa thi̱n ɛn bok wɛɛ kɛ mi lɔth ɛ jɛ. Muruni ɣöö ram mi ɣöö thok dɔw a puɔt gɔɛ jɛ ɣöö bi rɔl nya war kɛ guɔ̱ɔ̱r nɛ mɛ ɛ good news. Kä nɛy tin kɔn in cɔal kɛ i̱ gaat Nuääri tin kɔn in ca mäc tɛ pan wä nööŋ ɛ wur mi cɔal kɛ Paul Nang kɛnɛ Olony. Kɛ ɣöö tekɛ rɛy tɛth kä lɔaac mi di̱t wä dee dhɔr mi cɔal kɛ Unity State dee wä dee kɛ kɛ. A jɛn ɛ ca rial kä kɛn mi ciek kɛ ɣöö na. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɔn a bia tekɛ ŋäc thi̱n ɛ ɣöö ci riey nan cɔal kɛ riey North Sudan cɛ ben kä cɛ bo̱k kä border. Gua̱a̱th ɛ dan ɛ te naath ko̱r thi̱n pan ɛ jɛ. Cikɛ bo̱k kɛ bo̱k mi cɛ tekɛ nɛy ti ca näk ca jɛ report ɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn tin kɔn in cɔal kɛ jɛ ji̱ thuɔ̱ɔ̱kni. Ca report ɛ ji̱ thuɔ̱ɔ̱kni wä ca nɛy ti 77 ca kɛ näk kä nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ South Sudan. Lakin ɛ nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ ka̱a̱cni la nɛ Makuei Lueth kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kɛ Lur Ruac Kɔŋ. Kɛn ca jɛ report ɛ kɛn kɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k mi luɔ̱ni ɣöö banɛ wä kɛ thok kayɛdiɛn ala ji̱ South Sudan. Duŋdɛ ɣöö ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö ciɛ jɛn gua̱a̱dɛ. Jɛn kɛ nɛy ti jɛn da̱ŋ bärɔw wi̱cdɛ bärɔw kɛ kɛ nɛy ti kɔn in ci duɔth piny kamɛ nɔmɔ. Ca jɛ lat ɛ nɛy diaal tin ŋuan ti ŋuan ɛ kɛn tin kɔn in ca jɛ nɛn piny. Lakin kɛ kayɛdiɛn ji̱ South Sudan ti lar kɛ jɛ kɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn cikɛ te gua̱a̱th ɛmɔ. A wa tɛkɛ riey kɛl mi te ni gaat Nuäärä rɛydɛ, gaat Nuäärä ti kɔn ala Nuäär weu ci ma Nuäär tin thuɔɔk. Kɛn nɛ nɛy tin kɔn a kualɛ cɔl ni ji̱ South Sudan tin göölä kɔ̱kiɛn la wa näk ti la la̱th kɛ kam ni tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn ba na wä näk kɛn. Riey ɛmɔ wa jɛn ca bä kä ca nuɔr, riey ɛmɔ jɛn pa̱nykiɛn ca jɛ nuɔr. Mun ni ɣöö nɛy ti 77 ca kɛ report ɛ nɛy tin kɔn in cɔal kɛ nɛy ti la lat kɛ thuɔɔk kɛn. Lakin ci kumɛ Salva Kiir Mayardit cɛ bɛ report kɛ lar ɛ jɛ gɔaa kɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k kuanɛ wä kɛ nɛy diɔ̱k. Wei wurɛ mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö na kɛn thuk da̱r rɛw tɔ̱tɔ̱ cikɛ ben mi luɔ̱ni ɣöö jɛn ca jɛ lat ɛ nɛy tin kɔn ɛ ca jɛ nɛn ɛ kɛn ciɛ ji̱ ja̱a̱ni gi̱eŋni. Ɛn ɣöö kɛ nɛy ti jɛn bärɔw wi̱cdɛ bärɔw ti la South Sudanese tin kɔn ɛ te ko̱r waŋ ko̱r gua̱a̱th ɛnan ɛ te nɛy tɔ̱tɔ̱ tekɛ thi̱n tin lua̱k kɛ tör bo̱rä ni ciɛ nɛy tin kɔn ɛ kualɛ cɔl. Nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ Darfurian tin kɔn ɛ nyieny kɛ ji̱ North Sudan. Ci kumɛ North Sudan cɛ riaw kɛ cɛ kɛ jak kä cɛ bo̱k kɛ bo̱k mi thil nɔɔ kä jak thi̱n ban tämɛ rɔl. Ala ɣöö kuɛ continue kɛ jɛn mi ciek kɛ ɣöö na thil mi naŋ kɔn thi̱n. Duŋdɛ ɣöö bä yɛ lɛn ni jiök kɛn mäc tëë car moc kɛ celebration ɛ wur mi cɔal kɛ Paul Nang kɛnɛ Johnson Olony. Bɛ lɛn ni tuɔɔŋ ɣöö bi rɔl kɛ guɔ̱ɔ̱r mi wee kɛ wä guɔ̱ɔ̱r jɛn puɔ̱nydɛ. Ɛn nɛmɛ cɛ bi lɛ la case nɛn ti kɔn cɔal i̱ caap ti näk kɛ baŋ ti la ji̱ Junubin. Dɔ̱ŋ bɛ wa duŋ Paul Nang kɛnɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Rɔl Nyawar. Ba ku jiɛ kɛɛl mi ci kɔn lar ni yɛ lär ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mɛ ci rɔɔdɛ lät thiaŋ la liɛth cɛ luɔ̱ɔ̱c la liaw cɛ ndäri. Mun ni ɣöö tha̱a̱ŋkiɛn diaal ti ŋuan ni kɛn täm rɔɔdɛ thokdan ɛ jɛn ŋui̱dɛ kɛ. A jɛ ruac nan dee go̱r dee lar yɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ kɛ jɛn kui̱ kä min ci tuɔɔk kä South Sudan kɛnɛ nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ji̱ North Sudan la tör bo̱r ni ti nyieny kɛ kumɛ wecdiɛn. Mun ni ɣöö jɛn nan ci rɔɔdɛ lar mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Bia tekɛ ŋäc thi̱n ɛ ɣöö jɛn nan te thi̱n ɛ nɔmɔ mi ku continue. Bä nɛy ti kɔn te kä Unity State ɛ bä kɛ lɛn jiök ɣöö yɛn ce̱tkɛ mëë ci nɛy bä raar pan kä lär nɛy yɛ lär mi cɔal ɣöö yɛn ɛ te yɛn waŋ ko̱r. Ko̱r ja thi̱n kä kɛ nɛy ti̱ti̱ mi cäŋ bikɛ kään ɛ la ɣöö bi nɛy ti̱ti̱ bikɛ luɔc jɔw gua̱th nan tekɛ thi̱n kɔ go̱l lo̱k kɛnɛ ba duniɛn ba jɛ ŋi̱i̱c. Derɛ tuɔɔk ɣöö dee nɛy ti̱ti̱ dee kɛ jak kɔ cikɛ bi ben ko̱r ko̱r mëë no̱ŋ mäc kui̱. Mëë lar kɛ jɛ ca mäc ca ka̱m nɛy ti̱ti̱ kuɔm kɛ ni mi cɔal ɣöö jɛn mi cië mëë te nhiamdiɛn cɛ thuɔɔk. Ba mi te jɔwdiɛn ku la duun South Sudan kɛ ɣöö jɛn ca kä jiök ɣöö bakɛ yɛ luäk kɛ nɛmɛ. Kä bia nɛy bɛ luäk kɛ nɛmɛ, mëë ca lar kɛ ɣöö ba na bɛ luäk kɛ jɛ ɛ Unity State. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔn tämɛ bä yɛ lɛni jiök gɔaa ɣöö ta̱yɛ jɛn ɛ. Yɛn gaat ti kɔn i̱ cɔal kɛ gaat Unity State ɛ wi̱c Jun ci wä piny ɛn ɣöö jɛn ɛ kaar yɛ kädiɛn. Mun ni ɣöö puɔ̱nydɛ Paul Nang tɛkɛ plan kɛ ɣöö jɛn go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɛn ɣöö bi ti ŋuan bikɛ yi̱ŋ tuɔɔr rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Unity State ta̱yɛ jɛn ɛ gɔaa ɛn diaal kɔn ti yɛn thi̱n. Ɛn ɣöö jɛn bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö mi cieŋ tɛkɛ mi cikɛ lɔ päth jɔw ɛ thɔ̱ŋ ɛmi. Ŋot dee nhiamdiɛn nan ca wutdiɛn luɔc thi̱n ɛ wur mi cɔal kɛ Paul Nang kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Johnson Olony. Ce̱tkɛ mëë cia jɛ liŋ a gɔaa ɣöö ca ɣaw kɛ lɛk tëë jäl kä go̱o̱rɛ jɛ gɔaa dee rɔ kulɛ mat kɛ min te kä Warap kɛ ɣöö jɛn pa̱nykiɛn. Ba rɔ kulɛ bä mat tör bo̱rɛ ni kiɛn tëë kɔn tëë te wi̱ni mi. Mun ni ɣöö jɛn ɛn nɔmɔ jɛn ja thi̱n ɛn program diɛn ɛmɔ derɛ tuɔɔk ɣöö dee nɛɛkiɛn kɔn te kä Division 4. Rɛy dhɔaar kä Unity State dee nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ Agwelek kɛnɛ nɛy tin kɔn kulɛ jiɛn kä Warap. Dee kä nööŋ kɛ kä dee kɛ bi nyieny kɛ gaat tin kɔn cɔal kɛ gaat Unity State. Ɛ ta̱yɛ jɛn ɛ gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n, especially yɛn gaat kɔn cɔal kɛ youth ciɛ White Army. Gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n ko̱ kɛ nɛy dee ba bä näk kɛ yɛn. Mun ni ɣöö bia rɔ̱dun rialikä kɛ yɛn la yɛn kua̱r depend rɔ̱dun bia rɔ̱ rialikä gua̱thni diaal. Thuk mecni diaal kɔn te yɛn thi̱n kä ce̱tkɛ mëë cä yɛ nöömni thia̱a̱ŋ ɛn ɣöö yɛn go̱o̱r rɔ̱dun thia̱a̱ŋni. Ciɛ go̱o̱r rɔ̱dun kɔm ni ɣöö ti bia nyuur kä wi̱i̱ pi̱i̱ni. Nɔmɔ dee yɛn a la̱t gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n kä nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö te jɛn ɛ. Ɛn ɣöö jɛn ca rɔ̱ rialikä ɣöö rɛy ni̱n ti̱ti̱ jɛn ba yɛ yɛn mac gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n. Ruac ɛmɛ a wëë kä yiëë ɣöö jɛn bia tekɛ li̱eŋ thi̱n kä jɛn go̱o̱rä bia tekɛ ŋäc. Yɛn ca Jinub Sudan diaal tin kɔn na̱k kɛ kumɛdiɛn kä la li̱ŋ kä Nuer.TV ɛ ɣöö kɛl kä tin diaal kɔn ca mat ɛ kɛn ɛ ti̱ti̱. ji̱ ɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn kɔn ɛ bä ruac thi̱n ɛ tämɛ kä nyin South Sudan ɛn ɣöö dhɔr mi cɔal kɛ Jonglei State ja cuŋä kɛ Red Belt kɛ nɛy tin kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ji̱ kumɛ. Kä bia tekɛ ŋäc bä ɣöö ciɛ Jonglei kä ruaadɛ ci kɔn diaal ɛ ŋa̱c ɣöö mani koc bä. Jɛn puɔ̱nydɛ jɛ te wany wany kɛn gua̱th diaal tin kɔn ɛ te nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣöö tekɛ thi̱n. Ba kä yuan mac nɛ mɛ mɛ tekɛ Red Belt ɛ duundiɛn kɛ nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl ji̱ Jonglei kɛ lo̱wdiɛn kɛ kuääriɛn ciɛ mɛ naŋ kɔn thi̱n. Duŋdɛ ɣöö jɛn bia tekɛ ŋäc ɣöö rɛy wec kä South Sudan täämɛ. Ci ji̱ kɛ diaal kɔn cɔal kɛ ji̱ tɛ̈rɛ ca rɔ̱diɛn jiac cuɔ̱ŋ. Gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n. Ɛ kɛn nyin South Sudan tɔ̱tɔ̱ bä jiɛn tämɛ lɔ bä ka̱c kui̱ wakä Ethiopia ɛn ɣöö bia tekɛ ŋäc bä yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ citizen ni South Sudan kɔn tekɛ Ethiopia ɣöö ci nɛy tin kɔn cɔal kɛ i̱ Anyuak. Cikɛ tekɛ ko̱r mi ci nyieny ɛn walɛ kɛ Nuääri rɛy dhɔr mi cɔal kɛ Gambela region. Cɛ tekɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ɛ kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ i̱ ji̱ dhuaaran. Kɔn nɛy ti naath kä ca jɛ lar bä ɣöö tɛk kɛ nɛy ti ca riaw kä dɔɔr kɛ ɣöö jɛn cɛ tekɛ nɛy ti ci ben ti la ji̱ mäcni ti ci nyieny kɛ nɛy ti kɔn kula youth tin bo̱o̱k kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ i̱ bär kɛ te tetkiɛn. Bä yɛ la lär ɣöö kɔn bä luɔ̱cni wi̱c jan rɛy dhɔaar mi cɔal kä Gambela region in täämɛ da̱a̱n rɔɔdan ce̱tkɛ mi la kɔn a läni wän. A tha̱a̱ŋ kɔn gaat tin kɔn te kä Wulaŋ a waŋdan a wä thi̱n nɛy ti kɔn in te kɛɛl kɛ gaat tin kɔn in cɔal kɛ gaat wec läŋä. A waŋdan a wä thi̱n kä wanɛ kä gaat tin kɔn te rɛy dhɔaar bä kä Gambela region. Kä pal kɔn bä amäni luäk kä tin diaal kɔn la kɔn a luäk kɛ kɛ ci gaat Nuääri cikɛ nyieny kɛ nɛy ti kɔn cɔal kä Anyuak. Kä jɛn ca kä duay mac ɛ nɛy tin kɔn ca rɔ rial kä ko̱r da̱k kɛ kumɛ ciek mi cɔal kɛ Mrs Alimutu. Kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Doctor Gatluak Ruɔ̱n. Tin kɔn ca jɛ nhɔk kɛ kɛn kɛ kɛn kɔn ca mac ca yɔt ɛ kɛn ɛn walɛ nɛmɛ. Rɛy dhɔaar kä Gambela region cɛ tekɛ ko̱r kä jɛn lar kɛ jɛ ɣöö kuɛ continue. Ɛn tämɛ te ruac thokdan ɛ la ɣöö jɛn ci security cɛ gɔaa kä gaat kɔn cɔal kɛ gaat Nuääri. Rɛy dhɔaaran kä Gambela region ti̱ti̱ kɛn kɔn bä no̱ŋ yɛn walɛ yɛn nɛy ti naath kä bia tekɛ ŋäc thi̱n ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Rɛy wec kä South Sudan jɛn leth ɛ gua̱thni diaal kɔn te thi̱n. Muruni ɣöö kɛn nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ kumɛ. Gaŋ kɛn ni rɛy wec in kualɛ cɔl rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Juba South Sudan. Ɛ jɛn ca jɛ go̱r ɣöö bɛ tekɛ mi bi jɔɔc rɛydɛ. Yɛn nɛy ti kɔn te piny ciëën gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n ɛ cäŋ ɛ ji̱n ɛ ji̱ raan malä kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit kä ŋäc jɛ ɣöö te rɛydu kɛ ram mi lar jɛ a i̱ ɣöö biba. Ca li̱eŋdɛ ca jɛ go̱r. Muruni ɣöö jɛn go̱r kɛ jɛ ɣöö ba rial kä puc ɛn ɣöö kɛ rɛy ni̱n ti̱ti̱ bi ko̱r yɛn bɛ te cuŋä. Gua̱thni diaal kɔn te nɛ kɔn tekɛ thi̱n. Kuɛ te kɛɛl kä kuɛ li̱w kɛɛl ci lɔcdä tɛth kɛ Nyadir Yiet ni Duany Gɛɛkä. Kɛ min gɔaa cɛ lät kɛ kɔr run ɛn ɛmɛ 2025 kɛɛliw. Cɛ wec Nuääri kɛɛliw cɛ make proud ci Duany cɛ wä kä number one kä Nuer society. Ca jɛ gɔ̱a̱r nhial kä Nuer society. Muruni ɣöö Duany Gɛɛkä jɛn cɛ rɔɔdɛ kɔak kɛ te wec Nuääri. Ca näk jɛ pek ruɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw ni kɛ mäc ɛmɛ. Kä walɛ nɛmɛ mɛ wa bä kɛ kɔɔr yɛn kɛ nɛy ti kɔn in cɔal kɛ i̱ Ja̱a̱ŋ ti la ba bä luäk. Ci Nyadir Yiet cɛ wɛɛ ram nyiman wuni ni Duany Gɛɛkä. Jɛn cɛ wɛɛ ram ala ɣöö jɛn cɛ mi gäy na cɛ la̱t kɛ ko̱r yɛ thiaŋ mɛn ko̱r wä cäŋ. Nɛmɛ ɛ jɛn an a go̱o̱r a bä lar yɛ bä ku pek kän ti ciek a kɛn tɔ̱tɔ̱ bä rɔɔdä ga̱a̱r raar kä yɛ. Yɛn nɛy ti kɔn nɛn yɛn a gua̱a̱th ɛmɔ pi̱th kä yɛn diaal a Kuoth malä te kɛɛl yɛ ŋuɔ̱ɔ̱n nɛ kɛ mi wanɛ kɛ wä nhiam. Luaŋä kɛ wä bia kɛ cia kɛ kɛn ti diaal ciek kɛn ti tɛk kɛ tiɛ piny. Tiɛ liɛm nɛy kɛnɛ. Mi wä tuɔɔn wä jɛn puɔ̱nydɛ cikɛ ben kɛ gua̱a̱th ɛ tɔɔdɛ wek kɛ ben ɛ cäŋ bɛ la wä dɛr kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Africa. Bakɛ ben raar kä bakɛ yɛ la lär tɛkɛ tiɛ piny. Kän tɔ̱tɔ̱ piny dɛ jɛn pua̱nykiɛn kɛ ti thiak thiak duŋdɛ wä jɛn kän nɛy kɛn kɔn päm ɛ gɔaa. Bä luny raar kɛ gua̱a̱th ɛ tɔɔdɛ wä ben ɛ mi wä wä tekɛ wä jɛn puɔ̱nydɛ bä rɔ jek kɛ ji̱ ja̱a̱n gi̱eŋni. Pi̱th kä yɛn diaal ɛ Kuoth malä yɛn diaal puɔ̱nh ɛ kɛn nɛy ti di̱t ɛ guɛc kɛ ŋäk kɛn ɛ mäni nɛy tin tiɛɛni diaal. Tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ tɛth lɔcdɛ lɔ̱ŋ kɛ wä la gui̱c yɛn kä Nuer.tv. Kä luäk yɛn nɛy kɛ ku kɔn yɛn puɔ̱ny mɛ cɛ ni kɔn ku kɔn kɛ naŋ raar. Ɛ Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ kä yɛn diaal puɔ̱th kɛ banɛ jiɛk kɛ thaw ni kɔn ti gööl te wek kɛ.